Primer tip y muy importante, asume y habla con tu compañero que te están haciendo la nevera. No pasa nada, es parte del juego. No te enfades, no te aceleres, no te cabrees, no pierdas los nervios. Ya sabes que es parte del juego, entonces habla a tu compañero y hablar y discutir cómo vais a deshacer la nevera. Pero por favor, asume que es parte del juego y vete a por ella. O sea, primer tip. Date cuenta que te están haciendo la nevera, que hay gente que no se da cuenta. Date cuenta y pon remedio.